Venimos delante de su presencia, Padre. Agradecemos porque estamos ya en su presencia desde que empezamos a purificarnos y estamos ahora listos ya para continuar. Espíritu Santo, gracias por estar aquí con nosotros. Gracias infinitamente, Espíritu Santo, porque nos renueva cada día, nos limpia. Y al limpiarnos, volvemos a estar purificados para poder estar listos, para poder estar delante de la presencia del Padre. Por eso en este momento venimos, Espíritu Santo, nuevamente, pidiendo más de su energía de purificación, para que con su energía de purificación podamos conectarnos con los 7 espíritus del Altísimo, podamos conectarnos para ir abriendo cada uno de los talentos y dones que se nos dio de la eternidad, que se nos dio cuando nuestra alma fue creada, con ese propósito que se nos inscribió el día de nuestra creación. Venimos delante de usted, Espíritu Santo, y le pedimos nos regale una esfera gigantesca de energía, la cual tomamos con nuestras manos extendidas hacia el cielo. Recibimos esa esfera gigantesca de energía. Espíritu Santo, regálenos de su energía de purificación y ayúdenos y purifíquenos completamente para establecer contacto con los 7 espíritus, y atraes esa esfera de energía hacia tu cabeza y ve introduciéndolo en tu cabeza y ve diciendo: Espíritu Santo, purifique mi cabeza, purifique mi cerebro, mis neuronas, mis ojos, mi sistema nervioso, mi sistema auditivo, mi sistema olfativo, todo el gusto, todo mi sistema tacto, todo mi sistema nervioso, todo mi sistema autónomo, sistema parasimpático y simpático. Energice el Espíritu Santo con su energía de poder y purifíqueme. Purifique todas mis glándulas y energice todas mis glándulas. Restaure todas mis glándulas. Espíritu Santo, energice completamente mi boca, mi lengua, mi garganta, mi cuello, mi pecho. Energice completamente todo mi ser, mi cuerpo astral, mi cuerpo físico y etérico, y todo mi campo astral. Energícelo completamente. Energice completamente mi glándula timo, corazón, pulmones, bronquio, faringe, laringe, estófago, estómago, todos mis intestinos, todo mi abdomen, todas las glándulas que están en mi sistema digestivo, todas las partes de mi sistema urinario y de evacuación, todas mis venas, arterias, todo lo que compone el sistema circulatorio. Purifique completamente mi sistema reproductor, mi sistema de evacuación. También pedimos humildemente me regale más energía y toma otra esfera de energía del Espíritu Santo y derrámala
sobre tu cerebelo. Introdúcela en toda tu médula espinal, toda tu columna. Energiza tu columna. Purifica y energiza mi columna completamente. Ve pasando esa energía por toda tu espalda, la zona lumbar, completamente toda. Puedes aún regresar y poner más energía, completamente. Más energía, purifíqueme y purifíquenos completamente. Dile al Espíritu Santo, purifíqueme completamente. Toda mi columna vertebral y todas las conexiones que hay en mi sistema nervioso. Purifique también mis glándulas, todo mi sistema de evacuación, el ano, glúteos, piernas, rodillas, huesos. Pies, pantorrillas, los dedos, los hombros, los brazos. Purifíqueme completamente para que en esta energía de alta frecuencia pueda conectar completamente mi alma con usted, Espíritu Santo, y con los espíritus del Altísimo. Recuerda, sigues respirando profundo y exhalando. Respirando profundo y exhalando. Si te cuesta decirlo, todo lo que vamos diciendo mentalmente, tienes que tomarlo y decirlo a nivel personal. Puedes también decirlo, ya sea con un suave murmullo o hablándolo, lo que más te sirva, lo que más te ayude a que te concentres y entres en este proceso espiritual de conexión con los espíritus del Altísimo. Sigue respirando profundo y exhalando. Agradecemos, Espíritu Santo, por su purificación. Gracias. Gracias, agradecemos infinitamente. Espíritu Santo, venimos en este momento delante de usted, pidiendo nos dé el acceso para poder expresar nuestra oración. Queremos que nuestra oración llegue a cada uno de los espíritus del Altísimo. Ayúdenos y conéctenos con cada uno de sus espíritus Altísimo. Espíritu de amor, ve. Espíritu de amor e inspiración, ve. Espíritu de amor e inspiración, ve. Gracias, Espíritu de amor, por estar con nosotros. Te pedimos en este momento nos regale de esa energía de poder, Espíritu de amor e inspiración. Pero también queremos pedirle en este tiempo nos ayude para que nos fortalezca y todo este año, todo este tiempo de acá en adelante, nos ayude a fortalecernos en usted. Que esta energía que vamos a recibir el día de hoy nos sirva para motivarnos, para llenarnos de su presencia, para poder crecer espiritualmente en este año. Active en cada uno de nosotros tus dones
para que podamos cumplir el propósito de creación de nuestra alma. Por eso extiendo en este momento mis manos y le pido a Espíritu de Amor me regale de su energía y su conexión. Espíritu de Amor, toma la esfera de energía del Espíritu de Amor e introdúcela desde la punta más alta de tu cabeza. Introdúcela y ve pasándola por todo tu cuerpo. Que entre en la cabeza y baje por tu cuello, pecho, abdomen, sistema de reproducción, piernas y pies. Espíritu de Amor, queremos estar conectados con usted. Por eso venimos ante su presencia, para que nos inspire en este nuevo tiempo, nos renueve, nos ayude a amarnos lo suficiente, cada día más y más, nos ayude a amar y conocer el amor del Padre, nos ayude a sentir su amor y su poder, y nos ayude a conocer también el amor del Padre, su amor y su poder. Le alabamos y le adoramos. Alabamos y adoramos al Padre. Gracias, Espíritu de Amor, inspiración del Altísimo. Gracias por estar aquí. Gracias por llenarnos. Regálenos más energía, Espíritu de Amor. Más energía. Y vuelve a extender tus manos. Extiéndelas. Toma la esfera de energía. Tómala, una esfera grande de energía, e introdúcela nuevamente. Y ve regando esa energía por todo tu ser. Régala completamente. Distribúyela en todo tu cuerpo. Distribúyela. Distribúyela. Gracias, Espíritu de Amor. Gracias, infinitamente gracias. Invocamos ahora el Espíritu de Sabiduría. El Espíritu y Madre de todas las almas. Invocamos su presencia, Espíritu de Sabiduría. Venimos delante de usted en este momento, pidiéndonos llene con su energía de poder, pidiendo que nos llene con su energía de sabiduría y pueda abrir poco a poco cada uno de los dones que nos regaló desde la eternidad. Por eso venimos delante de usted y pedimos nos regale una esfera de energía que nos conecte con usted en este nuevo tiempo. Regálenos de su energía poderosa. Llénenos con su energía poderosa. Llénenos con su energía poderosa. Y distribuye esa energía, fortalécete y llena de su energía. Toma desde el éter con tus manos en lo alto e introduce esa energía en tu cabeza. Y ve bajando esa energía y distribúyela por tu cuello, tu pecho. Distribúyela por tu abdomen, sistema reproductor, columna,
tus piernas, tus pies, tus hombros y brazos. Distribúyela completamente. Energía del espíritu de sabiduría, revísteme y actívame en mi cuerpo espiritual, físico, etérico, la frecuencia necesaria para que vaya despertando mis dones según sea la voluntad del Altísimo, la voluntad del Padre, para que pueda hacer toda obra según sea su voluntad. Sabemos, espíritu de sabiduría, que domina la eternidad y domina la memoria. Domina y registra cada evento de la existencia. Y es usted quien nos ha dado eternidad a cada uno de nosotros. Por eso le pedimos que nos ayude a recordar y nos ayude a actuar conforme a las experiencias vividas, fortalecidos en el amor y en la santidad, para que seamos siervos útiles del Padre. Agradecemos infinitamente, espíritu de sabiduría. Agradecemos también al espíritu de amor. Gracias infinitamente por su apoyo. Y ahora invocamos la presencia del espíritu de conocimiento. Espíritu de conocimiento, por favor, venga. Espíritu de conocimiento, por favor, venga. Espíritu de conocimiento, por favor, ven. Venimos delante de ustedes, espíritu de conocimiento, para que sean renovados en cada uno de nosotros, cada una de las conexiones que tenemos con usted, espíritu de conocimiento, para que sean liberados poco a poco, según la voluntad del Altísimo, cada uno de nuestros dones, cada uno de nuestros talentos, para que podamos hacer el propósito por el cual nuestra alma fue construida. Por eso le pedimos, espíritu de conocimiento, nos regale su energía poderosa, para que nos sea más fácil aprender, nos sea más fácil adquirir la información, nos sea más fácil comprender y entender cada información que se nos dé. Por eso le pedimos, espíritu de conocimiento, nos regale una esfera de energía, de su energía poderosa, y le pedimos que introduzca esa energía desde lo más alto de nuestra cabeza y que vaya descendiendo esa energía y se introduzca desde nuestro cerebro y vaya conectando con cada una de nuestras glándulas y sistema nervioso, sistema óseo, que vaya conectando con todo nuestro ser, nuestro cuerpo astral, físico y etérico. Conecte completamente con totalmente nuestra cabeza, nuestro cuello. Conecte completamente con nuestra columna. Completamente nuestro pecho, nuestro abdomen. Completamente con nuestra espalda, nuestro sistema de evacuación, nuestro sistema reproductor, nuestras piernas, huesos, rodillas y pies, completamente con su energía,
espíritu de conocimiento, y vaya activando poco a poco en este nuevo tiempo. Active en cada uno de nosotros nuestros dones, los dones que ya nos regaló de la eternidad, y todas esas bendiciones que ya nos dio desde la eternidad para este tiempo. Ayúdenos a recibir y que se vayan abriendo lentamente, poco a poco, según sea la necesidad y según podamos nosotros despertar lo suficiente para manejar toda la información que quiere darnos a través de nuestra alma y pase a nuestro ser consciente. Le agradecemos infinitamente, espíritu de conocimiento, por este tiempo. Infinitamente gracias. Gracias por su amor. Gracias por su apoyo. Gracias por su conocimiento. Gracias, gracias, gracias. Invocamos su presencia, espíritu de inteligencia, en este momento. Damos completamente su presencia. Llénenos con su presencia. Llénenos con su presencia. Llénenos con tu presencia, espíritu de inteligencia. Le agradecemos porque usted, que maneja el tiempo y el espacio y le da un lugar a cada cosa en toda la existencia, y le da un tiempo a cada cosa en toda la existencia, y también da a cada cosa su tiempo en esta realidad, y también da un espacio y una frecuencia a cada cosa en esta realidad, y nos ha asignado a cada uno de nosotros una frecuencia, un tiempo y un espacio. Venimos delante de usted, espíritu de inteligencia, pidiendo nos regale su energía de poder, nos regale su energía poderosa, y extendemos nuestras manos y recibimos esa energía poderosa, la esfera gigantesca de energía del espíritu de inteligencia. Toma con tus manos esa energía del espíritu de inteligencia y tráela hacia ti. Espíritu de inteligencia, que esta energía se introduzca por mi cabeza, introdúzcase completamente e inunde completamente todo mi cuerpo astral, físico y etérico. Traspase cada dimensión de mi alma, de mi espíritu, de mi mente, se introduzca completamente en todo mi ser. Espíritu de inteligencia, derrame su poder sobre mí, derrame su poder sobre mí. Dile, derrame su poder sobre mí, espíritu de inteligencia, y ve distribuyendo esa energía, tu cabeza, por tu cerebelo, tu cuello, tu espalda. Si necesitas más energía, pide más energía y dile: más espíritu de inteligencia, derrame más energía, deme más espíritu de inteligencia, y toma más energía y tráela tu garganta, tu glándula timo, tu corazón, pecho, sistema digestivo, sistema de evacuación, todas tus glándulas, tu sistema reproductor, todos tus huesos, piernas, tus rodillas, tus pies, tus hombros y tus brazos. Distribuye toda la energía del espíritu de inteligencia, distribúyela. Profundice su energía en mi campo astral, físico y etérico.
introduzca y conecte mi alma, espíritu de inteligencia, conecte mi alma con su energía, conécteme con su energía, active progresivamente en mí cada uno de los dones que me dio de la eternidad, para que pueda cumplir mi propósito de existencia. Gracias, infinitamente gracias. Gracias por su amor, gracias por su apoyo, gracias infinitamente, gracias, gracias, gracias. Invoco la presencia en este momento del Espíritu de Poder. Invoco su presencia, Espíritu de Poder. Invocamos su presencia, Espíritu de Poder. Espíritu de Poder, por favor, venga. Y regálenos de su energía transformadora, transmutadora. Energía del Espíritu de Poder. Regálenos de su energía, Espíritu de Poder. Espíritu de Poder, por favor, venga. Espíritu de Poder, venga. Le pedimos humildemente nos regale una esfera de energía, Espíritu de Poder, e ilumínenos completamente y restaure todo nuestro ADN espiritual, físico, astral y energético. Destruya cualquier oscuridad en nuestro ADN y en nuestro ser. Le pedimos humildemente nos regale más de su energía e introduzca de su energía desde la punta más alta de nuestra cabeza. Producimos y vamos distribuyendo esa energía por toda nuestra cabeza, nuestros ojos, nuestra boca, nuestra columna, nuestro pecho, nuestro estómago, nuestra espalda, nuestra columna, nuestro sistema de evacuación, nuestro abdomen y todas las glándulas y todo lo que hay en ellos. Restaure completamente todo el sistema reproductor de cada una de las personas que está aquí presente. Restaure completamente. Sane cualquier oscuridad, cualquier célula que esté provocando células oscuras en cualquier persona que está haciendo esta meditación. Sane completamente todo el sistema reproductor, todo el sistema de evacuación. Sane completamente todo el ser. Dile, Espíritu de Poder, sane todo mi ser. Transmute cualquier oscuridad en mí. Transmute cualquier oscuridad en mí. Transmute cualquier oscuridad en mí. Sáneme. Dile específicamente, Espíritu Poder,
Quiero que me ayude a sanar esto. Dile, Espíritu de poder. Quiero que me ayude a sanar. Y dile lo que quieres que te ayude a sanar. Dilo varias veces. O dile cada área que quieres que te ayude a sanar, que sea restablecida o que sea sana completamente. Transmute cualquier energía de oscuridad en ese órgano. Transmute cualquier oscuridad en mis órganos. Transmute esta enfermedad que tengo a nivel físico. Especifica tu enfermedad. Transmute y trascienda la oscuridad que esté afectando para que yo tenga esta enfermedad. Le pido más energía, Espíritu de poder. Regálame más energía y agarra más energía del éter, extendiendo tus manos al cielo, y recibe esa energía y lleva esa energía hacia el lugar que quieres que el Espíritu de poder sane. Deja impuestas tus manos y dile, Espíritu de poder, sane este órgano, sane esta glándula, sane este lugar, sana el Espíritu de poder. En el nombre del Altísimo, el Maestro Jesús, le pido que lo sane. Sánelo. Te lo pido, sane y especifica los lugares que quieres que te sane. Más energía, Espíritu de poder. Regáleme más energía y dirige esa energía a ese lugar donde te quedaste. Y sigue purificando tu cuerpo astral, físico, etérico, tus intestinos, sistema reproductor, tus piernas, rodillas, pantorrillas, tus pies, tus dedos. Sáneme completamente. Sane completamente. Recibe más energía y distribúyela por tus hombros, tus brazos, tus manos. Distribúyela. Pide más energía y sigue llevándola a cada lugar que quieres que te sane. Espíritu de poder, más energía. Sáneme este lugar. Indícale el lugar. Espíritu de poder, sáneme este lugar. Indícale cuál es el lugar que quieres que te sane. Más energía, Espíritu de poder. Sáname completamente. Más energía, Espíritu de poder. Sáname, transmute y trasciende cualquier oscuridad. Transmute y trasciende cualquier oscuridad en mi cuerpo, en mi ser. Transmute y trascienda. Sáneme completamente. Sáneme. Y si no sano, le pido, Espíritu de poder, que con los espíritus del Altísimo me ayuden a entender por qué esto sigue en mí. ¿Cuál es el objetivo de esto que estoy pasando? Pero por su misericordia, por la misericordia del Padre, por la misericordia del Altísimo,
Y por la misericordia de cada uno de los espíritus pido, tengan misericordia de mí. Me sanen completamente. Me sanen. Me renueven completamente. Le agradezco, Espíritu de Poder, por este tiempo. Gracias infinitamente. Gracias, Espíritu de Poder. Ahora invoco la presencia del Espíritu de Consejo. Espíritu de Consejo, por favor, venga. Espíritu de Consejo, por favor, venga. Gracias, infinitamente gracias, porque estamos en su presencia también. Estamos en la presencia del Padre, el Altísimo y los 7 Espíritus. Estamos en su presencia, Espíritu de Consejo. Queremos pedirle, en el nombre del Altísimo, el Maestro Jesús, derrame tu energía sobre nosotros. Queremos pedirle que no solamente recibamos el consejo, también recibamos que usted nos diga y confirme que usted es la fuente, para que nuestro cuerpo, nuestra alma, nuestra mente, nuestro espíritu pueda ser transformado, pueda ser transformado completamente y renovada toda nuestra perspectiva. Para que cada vez que queramos tomar una decisión, no seamos nosotros, sino usted, dándonos su consejo para tener la mejor opción que nos está dando para administrar nuestra vida de la mejor manera. La vida que usted nos ha dado, junto con los 7 espíritus, junto con el Altísimo y el Padre. Por ese espíritu de consejo queremos pedirle en este tiempo y en este momento, nos llene completamente con su presencia, nos llene completamente con su amor, nos llene completamente con su misericordia. Y en especial, no nos deje caer en la tentación. Alértenos cuando hay una tentación y el enemigo quiera que caigamos. Alértenos cuando hay un peligro, y más cuando hay un peligro inminente. Alértenos cuando esté el enemigo tramando en contra nuestra. O alértenos cuando también estén haciendo un daño hacia nosotros. Por eso venimos delante de ustedes, Espíritu y Consejo, y pedimos nos regale una esfera de su energía y su poder, para que cada uno de los dones que se nos ha dado y que usted nos dio de la eternidad, se vayan activando poco a poco en cada uno de nosotros. Por eso tomamos la energía que nos está regalando desde el éter, extendiendo nuestras manos, tenemos una esfera gigantesca de energía y la introducimos a nuestra cabeza. Espíritu de Consejo, introduzca en nosotros su energía y cúranos completamente con su energía y active una conexión directa con usted. Conecte nuestra alma, nuestra mente, nuestro espíritu y nuestro ser completamente. Conecte con todo nuestro sistema nervioso, nuestra cabeza, todas nuestras glándulas, nuestro cuello, nuestro pecho, nuestra columna, nuestro cerebelo, nuestra espalda, completamente, la espalda hasta el coxis, completamente, nuestro pecho,
nuestro abdomen completamente, todas las glándulas, todas las partes quedan conectadas completamente. Nuestro sistema reproductor, nuestras piernas, nuestras rodillas y nuestros pies, nuestros hombros, nuestros brazos y manos queden completamente conectados, para que cada célula, cada ADN y cada fibra de nuestro ser espiritual, físico, etérico, pueda sentir tu presencia, pueda sentir el aviso, pueda escuchar espiritualmente, entender espiritualmente, o pueda ver espiritualmente, podamos comprender los mensajes, podamos vivir los mensajes y podamos estar atentos en este nuevo tiempo, para que vayamos desarrollando todo nuestro ser, todo completamente, todo nuestro ser, lo vayamos desarrollando, para que podamos ser hijos del Padre y servidores del Altísimo, desde nuestro presente hasta la eternidad, completamente preparados, despiertos, activos y fortalecidos por su poder y por el poder de cada uno de los espíritus, por el poder del Altísimo, quien nos ha dado la vida y nos ha creado este cuerpo físico y esta existencia. Gracias, Espíritu de Consejo, por darnos la oportunidad de recibir de su energía y poder fortalecernos. Porque queremos que nos fortalezca en este nuevo tiempo, en el cual hemos empezado y estamos viviendo, para poder estar en su presencia. Le alabamos y le adoramos, Padre. Le alabamos y le adoramos. Agradecemos a cada uno de los espíritus del Altísimo, porque han estado presentes en este tiempo. Venimos delante de su presencia, Altísimo. Venimos delante de su presencia, porque queremos prepararnos como hijos del Padre. Queremos serlo, anhelamos serlo. Por eso pedimos que nos regale, junto con el Espíritu Santo, el sello del Espíritu Santo a cada uno de nosotros. Regálenos ese sello, para que sea la promesa de que ya somos hijos del Padre, desde ese momento hasta la eternidad. Por eso pedimos que este año sea un año de renuevo, sea un año de fortalecimiento, sea un año que trabajemos cada día más y más por nuestro crecimiento espiritual, y no esté renovando nuestro entendimiento frecuentemente, para que podamos servirle, Altísimo, porque hemos entendido que es nuestra misión y propósito servir, y en este propósito vamos a encontrar la paz, vamos a encontrar el amor, el gozo, la plenitud, la felicidad. Sirviéndole, encontraremos el propósito de nuestra existencia. Queremos vivir y existir de acuerdo a nuestro propósito. Y le pedimos que en este nuevo tiempo, Altísimo, no tarde a escuchar y a responder nuestras oraciones,
sea cual sea la respuesta. Y si es tiempo de esperar, por favor respóndanos que tenemos que esperar. Y si la respuesta es un no, confírmenos ese no. Y si la respuesta es sí, confírmenos ese sí. También queremos pedirle que si en algún momento algún espíritu de muerte nos ronda, le pedimos que nos hable a nuestro ser, nos alerte, para que podamos estar nuevamente en su presencia y preguntar por qué ese espíritu está ahí. Podamos hablarlo, podamos escucharle y podamos entender que es tiempo, que nos está llamando, que va a ser nuestro tiempo. No sé si es que hemos hecho algún contrato sin habernos dado cuenta. Que nos esté afectando. También le pedimos, Altísimo, que podamos tener todas las herramientas necesarias, que nos las muestre, y nos ayude a ejecutarlas. De la fuerza, la valentía y la voluntad para poder servirle, que uno hayan dispuesto con el Padre. Gracias, Altísimo, por cada apoyo que nos da, por enviar sus santos ángeles a protegernos, a nosotros y a las personas que amamos. Infinitamente gracias. Gracias, gracias por tanto amor. Gracias por tanto apoyo. Gracias, gracias, gracias. Gracias por este hermoso regalo que nos da el día de hoy, de poder estar presentes en este momento. Gracias por este hermoso regalo de hoy, del día de hoy. Gracias. Gracias, Altísimo, por estar con nosotros y velar por nosotros y por las personas que amamos. Gracias infinitamente. Gracias, Padre, por darnos la oportunidad de estar en su presencia, por poder hablar y llenarnos de su poder completamente. Queremos pedirle, siga fortaleciéndonos en este nuevo tiempo, cada mañana, cada noche, cada día, cuando hay luz y cuando hay oscuridad. Fortalézcanos. Y el día que usted nos llame, Padre, llénenos con su fuerza y que sean sus santos ángeles, sus santos seres celestiales, quien haga ese muro de protección alrededor de nuestro ser y nos lleven a la eternidad con usted. Que esa será nuestra culminación. Le alabamos y le adoramos, Padre. Bendito y alabado seas por siempre. Le alabamos y le adoramos. Le alabamos, le adoramos. Santo es tu nombre, Padre, y su misericordia con cada uno de nosotros es por toda la eternidad. Gracias infinitamente. Gracias, gracias, gracias. Gracias por su amor. Gracias por su apoyo. Gracias infinitamente. Gracias, gracias. Gracias, gracias. Bendito y alabado seas por siempre, Señor. Gracias, Padre.
el espíritu de inteligencia, pedimos que cierre todos los portales que se hayan abierto en este tiempo. De manera consciente o inconsciente, ciérralos completamente. Al Espíritu Santo pedimos queme completamente todos los portales. Los selle completamente. Para que podamos estar seguros en nuestros espacios, en nuestra dimensión y en nuestro ser. Gracias, Espíritu Santo, gracias. Agradecemos, Padre, toda la honra, todo el honor, toda la majestad es para el Padre. Gracias, gracias por este tiempo, infinitamente gracias, gracias, gracias. Gracias por su amor, gracias por su apoyo, gracias, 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 gracias. Bendito y alabado sea por siempre, Señor. Alabado y glorificado sea su santo nombre. Gracias, gracias, gracias. Respiramos profundo y exhalamos. Respiramos profundo y exhalamos. Vamos a seguir haciendo este proceso hasta que logremos estar completamente en nuestra frecuencia física. Respiramos profundo y exhalamos.